Góðan dag og gaman að sjá ykkur. Yfirskriftin á fyrirlestur mínum mjög opin, Landsbókasafn Íslands háskólabókasafn á stafrænum tímum. Ég sagði já fyrir meir en ári ef ég man rétt og var á þeirri stundu ekki alveg viss hvað ég ætlaði mér að tala en ákvað fljótlega að ég ætlaði ekki að fjalla hvað hefur verið mikið hvað hefur verið gert innan safnsins í stafrænum endurgerð og flytja einhvers konar sögulegt yfirlit, heldur einn að svara því hvað blasir við safninu í þeim efnum sem það tekið sér fyrir hendur. Það hvert getum við þróa þessi verkefni áfram og gertu betri fyrir bæði almenna notendur og rannsakendur að búa til eitthvað nýtt og skapandi og réttir að taka fram að þetta eru aðeins mínar hugleiðingar og alls ekki tæmandi umfjöllun. Því verður ekki neitað að Landsbókasafn hefur verið í farabroti í stafrænni endurgerð frá því lagt var á staði þá vegferð fljótlega eftir að safnið opnaði árið 1994. Og byrja var að miðla gögnum úr vörslu safnsins og stafrænum formi árið 1997. Til að setja hlutina í samhengi, þá eru aðgengilega svo eitthvað sem nefnt. Stafrænir endurgerðir á landakortum af Íslandi frá þeim fyrstu sem voru gefin út og fram til 1950 eða þarumbil. Endurgerðir að prentuðu í íslenskum bókum, mestmegnis frá árabilinu 1540 fram til 1844 með undantekningum yngri rit. Og þess má geta að nýgerða bókavefnum fyrir loftið í vetur. Þá meiri hlutin af íslenskum blöðum og tímaritum frá upphafi og fram til dagsins dagaðgengilegur, þokkalegt vaxandi úrval af hljóðritum eins og til dæmis 78 hljómplötum, geisladiskum og kassettum og úrval af handritum og skjölum svo eitthvað sé nefnt. Ég læt það alveg ógert að fjalla vefsafnið en það náma upplýsinga þær sem þarf einstaklega og sérstaklega umfjöllun. Það sem einstakt við þessi stafrænu gagnasöfn sem hér eru nefnd að ofan er að meðvitað og markvisst unnið að því að allt efni í þessum efnisflokkum sé fært á stafrænt form og gert aðgengilegt notendum. Að vísu fer það eftir ákvæðum höfundarréttarlaga hvað aðgengilegt utan safnsins eða innan. Hér á landi það stór kostur að íslensk útgáfa fyrr á árum er ekki meir en hún er og hægt að hafa heildar yfir sín og maður heyrir önnur söfn öfunda okkur af þessu möguleika. Það að ná næstum því öllu efni í efnis, að setja næstum því allt efni í efnisflokknum út á neti. Með því að færa gögn safnsins á stafrænt form gerir safnið notendum kleift að nýta sér þau annars staðar en í safninu og ekki aðeins á opnunartíma þess. Þessi notendur eru líka gestir safnsins þóttir komi ekki inn í safnið í eigin persónu. Þetta raunveru stórkostli framlíking á þjónustu og maður spyr sig hvað myndi gerast ef 2500 notendur myndu allt í einu mæta á safnið og byrja um ýmis blöð og tímarit en það fjöldin sem notverði sér tímarit á vefinn á hverjum degi og flettir 25.000 blaðsíðum hvern dag. Ætlum við værum ekki vandar. Til að sýna fram á hvað þetta ágætt á stafrænum tími er gott að taka dæmi af safnið sem mjög mikið notað, það tímarit.is. Til að byrja með var notkunnin frekar lítil sem skiljanleg, titlarnir voru fáir, aðalega blöð frá 19. öld þar sem örfilmurnar voru slitnar og óskýrar, en titlunum fjölgaði smásaman og notkunnin jókst, en hefur núna náð jafnvægi. Þetta línurit, ég verður sýnir svolítið af línuritum, sýnir bæði fjöldan notenda í hverju mánuði. Ljósbláa línan, svo neðri, hún sýnir fjöldan notenda, í hverju mánuði og fjölda heimsókna og það ljóst og umferðinu vefinn mest yfir vetramánuðina en fellur síðan á sömrin. Tölurnar eru jafnar og stöðugar fyrstu árin og meðan var verið að byggja upp safnkostinn. Tölurnar taka svo kipp upp á við 2008 þegar opnaði fyrir stóra leitarvélar á safninu þar gáttu svo texta og gert að leitabæra og vísa notendur tilbaka inn á tímar.is. Annar kippur verður svo í notkun þegar öll helstu dagblöð landsins eru komin á netið upp úr 2010. Við sjáum hvað þetta er svona vaxandi og svo heldur þetta svona til að jafn og sveiflast eftir árstíð. Þá áhugavert að sjá hve mörgum blaðsíðum hver notandi fléttir í hvers skiptir hann kemur inn á tímaritavefinn. Fyrstu árin frá 2004 til 2008 er hver notandi að fléttum 10 blaðsíðum hver. Kannski voru það miklu ákafari notendur sem notuðu grunninn þá. Flettingar taka kipp haustið 2008 og maður spyr sig hvort það sé fjármálakreppinu að kenna og fólk hafi verið að leita upplýsingum
en svo, og svo er fram á mitt ár 2010, en þá dregur úr flettingum og notendur hafa síðan að jafna því hver flettum sem fimm blaðsíðum í hverri heimsókn og þeir eru 2500 á hverjum degi eins og hefur áður komið fram. Ef rýnt í þessar tölur án ábyrðar, þá lítur út fyrir að notkunna blaða og tímaritavefnum sé að jafnaði frekar svipuð, nú orðið sem bara gott. Ljóst eru að tekist hefur að búa til gagnasafn sem mikið notað og þar með sanna tilvist sína. Annað sem áhugavert og hægt að skoða eru gögn sem urðu til við skráningu á blöðum til myndunar. En það hvernig fjöldi prentara blaðsýna í dagblöðum tekur breytingum á árunum frá 1911 til 2013. Þetta það sem ætti flokkast undir þessum kallað stafran hugvísindi, digital humanities eða stafran fræðimennska, digital scholarship. Það er kannski langsótt en við þessa vinnu þá verða til upplýsingar sem eru áhugaverðar og hefðu ekki orðið aðgengilegar eða til nema vegna þessa verkefnis. Það nú ekki svo langt síðan þetta hugtak, stafran vísindi eða fræðimennska kom fram En með nokkru einföldun getum að sagt að þetta sé þegar menn byrja að nota tölfur og forrit til að vinna frekar með þau gögn sem verða til í bókasafninu. Og síðustu ári hefur voru sprenging því söfnin eru alltaf að búa til meira og meira af gögnum. Það nefnilega svo að það verða til ýmsari upplýsingar á tölvutæku formi þegar gögn eru skráð til myndunar á tímaritavefnum. Til dæmis titil blaðs, útgáfudagsetning, fjöldi prentara blaðsinna, Og ekki fyrir svo löngu þá flutti ég kynningu tímaritavefinn fyrir erlenda bókaverði í dagblaðasöfnum og fékk samstarfsmenn minn í upplýsingatækni hóp SAPSIS til að draga fram úr grunnum þessar upplýsingar fyrir íslensk dagblöð á 20. öld. Án góð samstarfsmenn til bókaverð og forritara verður ósku lítið úr svona verkefnum. En eins og þeim lítið úr svona verkefnum eins og þeim ég hef nefnt hér að ofa. En það eru forritarnir sem gera þetta mögulegt og það það samstarf sem söfnin þurfa að rækta samstarf milli bókavarðan og tæknimannanna og þá milli safnanna og fræðanna. Aftur að tölum fjölda blaðsýna, það eru nefnir tvennt sem ég þykir áhugavert. Í fyrsta lagi það er eitt blað sem tekur mjög snemma stöðu langt frá ofan önnur blöð, það varðar fjölda prentara blaðsýna og það er morgunblaðið, dökkbláa línan. Við sjáum hvernig þetta tiltölulega jafnt og svo bara tekur morgunblaðið ofsvæðið. Það stígur og stígur og er bara langt frá ofan. Og það er aðeins fréttablaðið sem byrjar að koma upp úr árinu 2000, ljósgræna línan, þessi hérna, sem nær eitthvað svona í hálfkvist við morgunblaðið. Í öðru lagi áhugavert að sjá hvernig efnahagsáhrif alla öldina hafa áhrif á fjölda prentara blaðsýna. Í góðari fjölgar prentuðum blaðsýnum, fleiri auglýsingar og fleiri blaðamenn, en þegar harnar og dalnum verður samdráttur og blaðsýnum farkar, þetta sést mjög vel þar sem bláa línan sem sýnir fjölda blaðsýna til þessu morgunblaðinu fellur og fellur þegar síldin hverfur á 7. áratugnum, í olíukreppinu í upphafi 8. áratugarins, litlu kreppinu upp úr 1995 og svo alveg skelfilega í stóru kreppinu sem núna 10 ára ammæli 2008. Þetta nú meira til gaman skert að sjá hvernig hægt er að nota tölulegar upplýsingar úr gagnagrunni. Til að ljúka þessu þá líka ákvörð að sjá að árið 1999 þá voru samtals 33.000 blaðsýður prentaðar á morgunni. Veistu hvernig þetta ekki merkilega? Jú. En það er stærsti afgangurinn? Það er stærsti afgangurinn, 33.000 blaðsýður. Og ég bara þetta sama við skýrslu sem Seðlabankinn gaf út efnaðaskreppur og það passar alveg, það eru þessar kreppur og þá fellur morgin. Og sjá hérna hvernig devað, það er fríðtæðið. Þetta má túlka á ýmislega máta eða Ha. Er ekki sem hætta bara? Svo hætta bara? Já. Nú þá eru vendakvæðið sinni gross. Í heimi bókasefni hefur á undanförnum árum þó nokkuð verið skrifað þann stafrana veruleika er blasið við þeim og ýmsum varpað fram hvert skuli stefna. Þetta eru nýjir tímar sem bjóðu upp á fjölmarga möguleika eins og ég reyndi að sýna fram
hér að framan og tók ég dæmi um mikla notkun af blöðunum og tímaritum sem eru aðgengilega á netinu og hvernig til þess að nota upplýsingar sem vera til við skráningu á gögnunum sem eru sett út á neti. Ég ætla ekki að fjalla sérstaklega textasöfnin sem verða til þegar blöð og tímarit eru mynduð og fela í sér gífurleg verðmæti til rannsóknum. Upp á síðkasti hafa birst greinar í fræðitímaritum hér á landi þar sem vísað er í niðurstöður úr textaleit á tímaritavefnum. Má segja að þar sé verið að stíga hinn fyrstu skref í stafrænni fræðimennsku og túlka sögun út frá textagreiningu og í nýlegri grein í skýrni kvenhetjur og þjóðhetjur styðist höfundur meðal annars við niðurstöður úr textaleit í dagblöðum og tímaritum og nota tíðni orða sem dæmum breytt viðhorf. Og þá má geta að það er vaxandi vísindagrein erlendis sem hefur hérna enska heitið Small Magazine Studies þar sem menn er að taka texta úr tímaritum, tilteknum tímaritum og greina textan og orðræðina sem þeir þarfir fram. Og það er það sem er kannski áhugavert að í tímaritasafnum sem við höfum þar eru textarnir, þar hægt að sækja textana og þar hægt að rannsaka þá og þetta hefur maður séð gert erlendis með tímaritum við höfum bara eftir að fara inn á þessar brautir. Nú þetta er aðeins eitt dæmi þessa skýrnisgrein notkun á textasafninu. En ekki þess ekki eitt af skrifum safnsins að vera í meiri samstarfi við notendur, að þeir geti sótt textasafnið til að nýta sér sem heimild og líka að bæta gæði textan sem er notaði til greininga og það er einmitt það sem er verið að gera í erlendum söfnum. Og það sem söfnum gera, þau setja á fót í samstarfi við háskóla og fræðimenn þar sem þau nefna Center for Digital Scholarship sem er til þess gerð að aðstoða og koma á fót samskiptum þar á milli. Eitt sem ég langar að tipla á og ég kalla bókfræðigrunnur sem rannsóknartæki. Bókfræðigrunnurinn leitir gegnir er rannsóknartæki. Og það er eitthvað sem er, held ég, ótrúlega spennandi fyrir bókfræðinörda. Hér er sett upp á tjaldið línurit sem sýnir fjölda útgefna titla á Íslandi á árunum frá 1887 til 1996 og byggir á tölulegum upplýsingum í tveimur greinum sem birtust í tímaritum sem safnið gaf út á síðustöld. Línurnar eru tvær, ljósgráa línan er heildarútgáfa, það er fjöldi allra prentara bóka sem hafa verið gefnar út og sama hvaða efni það er og dokkbláa línan eru eingöngu bókmyndir. Íslenskar og erlendir. Þarna verða, alveg eins og í dagblöðunum, rís og föll og það er líka bilið sem verður á milli heildarfjölda og svo hvað er gefið út á bókmyndu. Og það verður fróðlegt að skýra það. En það er stórt og mikið verkefni að búa þessi gögn þannig að hægt verður að nota þetta í greiningar. Mér reiknast til að það sé að 53.000 rit hafi verið gefið á Íslandi frá uppæðu til 2010 og sem þarf að rannsaka betur. Og það sem er fróðlegt og að nota bókræðigrunninn sem upprættu til rannsóknir eru rannsóknir á þýðingum. Bæði þýðingar á íslensku, til dæmis hvernig norræna sakamálasagan tekur völdin og hvernig bækur á öðrum tungumálum og til dæmis ensku hafa látið undan. Ég veit að unnið er að slíkri skrá hér í safninu það hafa verið hreinsað til í skráningafærslum til þess að geta skoðað þetta betur. Í annari bókaskrá, þar sem við dálítið að daðra við stafræn hugvísindi, þá er tölfræðin búin til jafnóðum og gögninu skráð. Hér er ég að vísa í sögulega bókaskrá í íslenskar bækur frá 1534 og fram til 1844. Árin vísa til fyrstu bókarnir sem var prentu hér á landi og þar til prentsmiðan var flutt frá Viðey til Reykjavíkur. Í þeirri skrá eru núna þegar þetta er ritað 2509 færslur. Hér er að ræða rit eftir Íslendinga, rit erlendra höfunda prentað á íslensku og rit erlendra höfunda á erlendum tungumálum er prentað hafa verið hér á landi. Þetta eru prentaða bækur, einblöðungar, grafskriftir og stjórnarprent og gagnagrunnur býr til leið ýmsar töflur og leiðum gagnagrunnur skráð og þetta er þá listar og töflur yfir hitt og þetta sem okkur þykir merkilegt og við erum svona aðeins að leika okkur með. Til dæmis á hvaða tungumáli bækur voru gefnar út, á hvaða stöðum, hvert var hlutfallið á milli bóka sem var prentað á Íslandi eða erlendis
til dæmis af þeim 2509 ritum sem voru gefin út og eru á skrá og þá voru 1066 prentuð á Íslandi og 1222 í Danmörku eins og sést á þessari töflu. Hérna færðu ég þetta svona yfir á. Þannig að þið sjáum við hvað hvernig bóka útgáfa 1534 til 1844 hvar bækna voru brentaðar. En í þessu verkefni okkar þá voru jafnframt búin til skrá yfir nöfn einstaklinga sem hafa með einhverjum hætti tengst íslenskri bókaútgáfu og umrættu tímabili. Nöfnin eru byrkt í stafrófsröð, bæði íslenskir og erlendir, íslendingar og útlendingar og hvaða hlutverki hver og einn er að gengi. Var sá sem á skrá til dæmis höfundur, útgefandi, þýðandi, ritstjóri eða prentari, svo eitthvað sé nefnt. Og aftur fekk ég samstarfsmann minn í upplýsingatækni hópnum, forritara sem eru inni með okkur í þessu, og hann á veg á vanda á framsetningu upplýsingana til að breyta þessari skrá yfir í Excel-skjal. Og þannig gat ég dregið fram ýmislega sem mér þykir merkilegt varðandi bókaútgáfu og bóksögu fyrra völdum. Og þetta nú aðeins stutt frá sem. Í fyrsta lagi að þá eru 1223 nöfn á listanum. Íslendingar eru 627 og hver sig hafa þá mismunandi hlutverkum að gegna. Sá Íslendingur sem á flestar fæstur í skránni, utan prentaran Guðmundur Jónsson Skagfjörð er Guðbrandur biskup Þorláksson sem Guðbrandsbiblía kennd við. Og ég hérna bara með Íslendingana og þarna sjáum við fyrstu 19, topp 19 og það var Guðmundur Skagfjörð prentari sem prentaði 211 bækur og hann höfundur tveggja. Og svo höfum við Guðbrand Þorláksson með 147 langt fyrir neðan en hann prentaði enga bók en hann gaf út. Og hann höfundur af 16, ritstjóri af 14, þýðandi 59 og svo viðprent. Þá kemur nafnið hans fyrir í kvæði, formála, tilengun eða eitthvað svo leiðis. En þá að hafa í huga að sko sögubækur voru prentaðar margoft. Og svo það Finnur Magnússon, prófessor eða leitarskjalavörður í Kaupmannahöfn. Og hann sá sem er með flestar höfundafæstur. Það eru flest rita sem hann höfundur. Og svo kemur Snorri Sturluson og Hallgrímur Pétursson, upplýsingamaðurinn Magnús Stephensen, 212, hann höfundur af 39 ritum, ritstjóri. Ja. Með því að skrá þetta í þennan gagni grunn, merki allar fæstlur, þá getum við dregið þetta út bara sem sletti, on the fly. Nú, íslenski prentarar, þetta eru þýðendur, mér svona, dætti hug að setja þá líka inn, þá eru Guðbrandur, Steinn Jónsson, og aftur eða Finnur í Kaupmannum, Sveinbjörn, Þorlákur biskup, Magnús Stephensen, 26. Og svo eru það prentararnir, bæði íslenskir og erlendir, og aftur það Guðmundur Skagfjörð sem það prentari Magnússar. Svo kemur danskur prentari og aftur danskur prentari. Það eru bækundir sem eru prentaðir í Kaupmannahöfn. Þetta var nú svona meira gert svona til skemmtunar. Nú, mér langar í lokin að þess að halla á nokkuð að segja frá verkefni sem í vinnslu í safninu og hugmyndavinnan stendur yfir og fer vonandi á fullt í vetur. Það byrjaði sem lítið verkefni en á örglega eftir að vaxa og ég held að verða búa til alveg ótrúlega skemmtilega viðbót við það sem nú þegar komið. Verkefnið uppfyllir margar kröfur, það að safna, skrá og varðvita, rannsaka og aðmiðla. Við tilraun til að fylla upp í það sem vantar og við teljum okkur vita hvað það sem okkur vantar, þannig að vantar í safnið. Komu gögnunum yfir á annað gagnasnið sem bæði eftir að varðveita og miðla net í heildsinni eða hluta. Bjarga gögnum af ýmsum forgengilegum miðlum sem eyðast með tímanum og tækin til að nota þeirra hverfa. Og það verður hægt að búa til heildarskrá eins og bókaskrána fyrir hvert form ef svo má orðu komast
og jafnvel virkja samfélag safnara við að bæta það sem ávantar. Og ég held einmitt að þetta verkefni feli það í sér sem allir sem starfa á bókasöfnum, bæði bókavörður og forritarar eru spenntir yfir, að tengja saman upplýsingar að búa þannig til nýja þekkingu og miðlenni síðan áfram til notin. Og aftur það smæðin og magni sem hægt að vinna með. Það verkefni felst í, eins og þú kannski grunar, að miðla íslensku tónlist og íslenskum tónlistar alveg á netinu. Það byrja nú þegar og það að miðla tónlist útgefin á síðustu öld og setja þetta upp á einhvers konar tímaás og í þessu verkefni þá snertir það á mörgum deildum innan safnsins. Það skráning, það forritun, myndataka og það allir innan safnsins sem munu leggja eitthvað til málanna. Þetta felur í sér svo ítarskráningu á hljóðritum, gömlum 78 snúningar hljómplötum. Þannig verður búin til heildarskráu yfir íslenskar hljómplötur. Og það, mér finnst það bara að vera hlutverk safnsins að hafa slíka skráu. Er ágætt að menn út í bæ búi til slíka skráur, en safnsins skylda er að búa slíkt til. Og á netinu, þessum við erum miðlað þessu, ef við fá, að þá hérna, að þá er þetta tengja saman skrárnar, hljóðskrárnar og skráningarfællurnar og fara yfir í að hlusta. Og það sem líka spennandi að það er til svo margvíslegar aðrar upplýsingar, til þess að eftir að tónlistarsafni kom í húsið, að þeir eiga skrár á tölvutæku formi yfir alla tónleika, hverjir fluttu á tónleikunum, hvar fóru tónleikarnir fram, hvaða lög voru flutt, hvaða dagsetning, þannig að þetta er hægt að tengja allt saman. Stafræn endurgerð á hljómplötunum, tónleikaskrárnar og svo meir segja til annar gagnagrunnur sem ótrúlega áhugaverður. Það eru verið alla blaða umfjöllun á 20. öld, þá maður í mörg ár að fletti gegnum blöð og búa til skrá og það búið að para það við tímarit.is. Þetta bara sæla, sko. En það eru þetta sem fólk í bókasöfnum er mjög spennt fyrir, sko. Ekki bara sælunni, heldur það að tengja saman ýmis konar upplýsingar. Og þetta getum við gert í gegnum dagsetningar, ártöl, nöfn á flytindum, hvaða tónverk og tónlistarlög voru flutt. Og það er frasi sem við notaður, tengd gögn, sem allir eru ofsalega spenntir í. Og þá er að ljúka þessu. Ég held að bókaverðir verða að temja sér nýja nálgun. Ég nota orðið bókaverði yfir alla þá sem starfa í söfnum og eru ekki tæknilegri grunnþjónustu. En þeir sem eru tæknilegri þjónustu, grunnþjónustu og bókavörðu, þeir verða að styðja hvernig annan. Og starfsmenn í bókasöfnum eru átta sig sem eru að verða á þeim breytingu sem eru að verða í fræðuminn. Sko. Að aðgangur að gögnunum er annar í dag en að fyrir nokkrum áratugum. Bókasöfn dagsins í dag veita stafræna þjónustu, bókavörðu dagsins í dag er ekki sama og áður. Nú gegnir vaknaði árið 1991 og þá var rafræn skráning á bókasöfnum hafin. Nú erum við bara að halda áfram, hreinsa til í þessu gögnum, gera þau betri og set opna þau þannig að aðri geta sótt. Og til þess að koma út úr þessi einhver bætt þjónlist að þá þurfa starfnum safnana og söfnin sjálfa aðlaga sig að breyttum veruleika. Og bóka og skjala sem takast á þann veruleika þessa dagana. Þetta er bæði við þjóðbókasöfn og háskólabókasöfn. Ýmis orð og frasar hafa verið settir fram. Og það er einhver tveir og lægja nefnaðu aftur, það eru stafrann hugvísindi og stafrann fræði. Og til að það verða veruleika þá þarf að undirbúa og uppfræða bókavörðu og þróa innan safna, þetta allt innan safnana. Það sem þróa innan safnana, það sem ég hef nefnt Center for Digital Scholarships. Þannig á söfnin verða undirbúa sig fyrir það sem er nöðsynlegt til að geta búin til gögn, handa notendum og fært þeim í hendur eitthvað sem er raunverulegt gagnað.